Korte atum aphan neli ahin pen sitame kardom lo. Lalo nelitum ahok dak Lumbajong alongri kevang nangkok ke lalo. Damtang nelitum tarik 4 aru chiklo sitame hanglo. Labangso a-news thekdun long pen sitame vangve. Lapen ako Vosik tarik 8 ta hanglo. Alangtum aphan vangve. Tarik 15 ta hanglo. Sita vangve. Lasi non nelitum pini Vosik atarik kejut arni ladak Lumbajong ahavar along adim aklong longle itum langdam nang. Adim aklong kelangdam pen ahok lo pulote itum sodak kangsai abangke deng nangkokpo pu ateng pensi itum vanglo. Lapen longri 12 pen kevang ke ilitum ke dak Tebok Terai ke ilitum Hamren pensi kevang, West Karbi Anglong pen Heloving pensi kevang sitame nelitum kopi apotsi vang nangkok, labangke dhorom kachinghon ajoine. Dhorom ke adutin ta chinghon athe mane Christian atum ta bang methang adhorom chinghon, Lokhimon adhorom chinghon, aron kimi atum ta adhorom chinghon, nelitum aron abang ta Karbi Honghari lapen itum aron barim ta 18th century pen hisap un-e ave nelitum. Sita la-an pen sitame itum ke share klibom. Non political atum sitame non lason akam klempo, non election apor pore share kli. So share kli adoan ke badu ta dak ke itum ke ahem kimjir ave, lapen plaster kurijir ave, lasi itum ke inghan en nangpo, jotai along nangbuipo, ladak share klipo. Ba habit along bui sai itum, habit along ta la panpo, daksi itum share klipo. Lason adim abangke ladak sitame KKCA pen share klitang, ningkan kethom phli aphrang share klitang adim. Laso adim abangke pini nelitum approve ketheklong daklo, lasi pini abangke mohejong ta pachinilo je dak adung het Ronghang Sangho abangke ilitum non ilomso pen alangli osomar jingthum nangpo, alangli pen non abangke chingki dong lang pusi thanglam longlelang. Bonsitame la Thengbeng Engleng pu alanglitum abangke nelitum aphan pini angbong nangchetongte pulo langte, mo nelitum aron ateng pen mo horbong nangkipu. Pini alangtum siksak dak pulote nelitum longri 12 aphan abangke apap nangpilongle lapen dak Lumjong asar, Lumji asar, lapen dak Waisong Serongthom, lapen ladak Hima asar atum sitame laso alam abangke nelitum la pini labangso pei thang atum along pensi choningri kanglo, lasi nelitum abangke alanglitum aphan kehang abatai batai lo, sitame vangvedet ajoine si nelitum la horbong kipu nangji alam sitame pini ningje nangkok, sitame alanglitum si vang pulote nelitum horbong nangkipu nangji alam ave. Athe ladak abangke horbong nangkipu ke nelitum ke sodak si horbong nangpu, lake mo alang khei lo, mo aso asu along kopine akebeng kephan dokok sita nelitum horbong nangkipu a-group atum aphan an abangke lake adai nang-en longle. Athe nelitum alangtum aphan bare bare lo chepakeng nang. Itum Karbi hiyan, itum laso oinai otorsar nangne, itum chethan nang, kechokche ke monit kabhul ke badu ta do, batai si kabhul ke chidia seroi nangji pu pen itum alangtum aphan chingki longle, face to face chingki longle, kehang adim pen vangve, apotsi pini a-spot along theklong daklo, ning dukpiklo, labangke ladak Waisong alongri, Waisong Serongthom punon, ba Waisong Paklar Asong punon, lapen ladak Lumbajong a-Hima asar atum aphan pusa choningri kang daklo, dak Vophong asar, lapen dak Lumjong asar atum aphan choningri kanglo, mo nelitum halaso horbong nangkipu along konane kek kep ne, nane kengset pau ne, sita haladak abangke nangtum aphan ta pini amei pen ta pachini kang daklo, ning nang-oidun deri, athe kechokche abang pusi itum puchotji, kadokave aphan puji kali apotsi, haladak bang kethom a-committee along kedo pu abangphu atum asi itum mo ason sitame puji apotsi, nanglitum kadokave sita laso alam abangke ning nang-oidundelo pusi choningri ponsi neli lamthe sitame tompon kolo, kardom. Karbi Anglong angkang Karbi akhei kedo-an atum aphan aphrangsi neli laso pachethang along ningjeje aphrang neli Karbi akhei atum aphan an kardom nangpajirlo, kardom. Nelitum dak Lumbajong alongri Inglong Kiri Engleng arong kevang nangkok alamthe abang lapulo. Nelitum kapachethang along mate news along ketheklong, ilitum Karbi Honghari mate Aron Barim Karkli Kaphejo along dovan along barpi kimdetpo alam ko-ansi ahok ma, ko-ansi ahokhe ma pu pen nelitum kachethang ateng alanglitum Binong Engleng atum si laso asai keklem pulo, alangtum aphan aphong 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 lo nelitum kehang chingvai sinang pu, kali ma kalang ma, ahok ma ahokhe ma pu nelitum Karbi hemtun Dongkamukam alongsi nelitum hangbomlo, aphong aphong hanglo, sita alangtum vangvedetlo. Lasi ko-an ma ahok ahokhe pu nelitum so adim nangpangthekji aphansi pini nelitum vangpaklong, lapen adim aklong nelitum langdamlo. Ahoklo dak itum Karbi Karkli Kaphejo atum adovan kebi adimsi ladak barpi barso kimdetlo. Labangke nelitum theklong lorlo. Lasi laso abarpi barso kekimdet abangke lason ke chokche. Athe itum Karbi akhei atum abangke laso longle buichong alongsi keso punon, ke-un-e punon, lapen ke keplang punon, kephi, keplang abor kehang punon, kephi abor kehang punon, kethek abor, kere abor kehang punon, doctor punon, engineer punon, lapen ke MAC punon, EM punon, MP punon, MLA punon, laso alongle buichong alongsi nelitum karkli kaphejo aron bari mane honghari akhei atum abangke kacho-ardom kachophejo. Lasi lason adim along non theklonglok pen ke nelitum ining honduk thepik anlo. Lason abangke klemkledet nangji, badu akhei tame lake Karbi punon, Ohomia punon, Bongali punon, de nelitum Karbi karkli kaphejo adoan along abangke lason klemkledet nangji. Lapen ke bang Ohomia atum namghor along pusitame, hadak ta latrine kimpi damdedet nangji. Karbi angbong Christian putame girja hem pusita hadak latrine kimpi damdedet nangji. Mate Lokhimon atum adoan along pusitame hadak latrine mate barpi barso kimpi damdedet nangji. Lasi laso keklem akorte ingjir atum abangke chokchepiklo pusi pini nelitum theklongdaklo. Lasi pini puthot alanglitum aphan kachiningri abangke dak spot along masi nelitum vanglo, theklonglo. Lasi alangtum ladak kachopangtang abangphu atum, a president tame, a secretary tame, alangtum nelitum along pini angbong nangchetong nangji. Jongsi nangchetong thekthe putanglote labangke itum Karbi aron ha hako pen vangjir vangbon, itum Karbi aron ajutang, Karbi customary law pusi bang English pulo, itum Karbi atum ke Karbi aron ajutang si nelitum abangke horbong arnam si pu nangkokpo. Kipu nangkok alamthe abangke lapulo, nelitum aphong aphong lo kehang vangve lapen adim aklong mata nelitum non pini chethekdam longlo. Lasi alangtum pini penap angbong jongsi laso alam aputhak alangtum nangchingvai vangve putanglote nelitum Karbi aron jutang sodak pen abangke nelitum ke horbong arnam abangke pudetpo. Kipuji horbong arnam kipuji abang ta non ladak Kasa Ingleng arong lo, lapen ke alangli Kiri Ingleng arong. Alangtum ove throksi lo pusi nelitum aphan nangthandun, alangtum rong asar dak kecho. Lasi laso hongpharla along amatsi nelitum abangke Karbi aron ajutang pen horbong arnam si nelitum ke pudetpo pusi pini bangso kepachethang along pen nelitum nangpachini-ikdetlo. Kardom.